Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Biniyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala alaihi salatu wassalam, as-salatu imaduddin. Wa qala aidan fi hadisil qudsi, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Yang ulun hormati dan muliakan para habaib, para alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus ayahanda kita Tuan Guru Haji Muhammad Mahmud. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada sidin kesehatan, keafiatan, dan umur yang panjang. Mudah-mudahan kita jua mendapatkan kaitu. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati dan yang ulun muliakan ayahanda kita sekaligus pimpinan Maulid Al-Fata, Kiai Haji Bapak Nurmansah Ali yang luar biasa, seakan-akan kada ubah suara sidin. Tuha umur tapi jiwa muda. Al-Fata sesuai pemuda artinya, ya kah? Ini contoh lawan generasi berikutnya. Artinya tuh jangan sampai, ya, terutama buhan penyairan, buhan qori, imbah sudah kawin ubah suara. Nah, jangan sampai. Takuni sidin apa resepnya. Nah, ya kah? Yang ulun hormati dan ulun muliakan jua para hadirin hadirat jamaah Masjid Taufiqur Rahman, panitianya jua berataan yang tidak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun kepada pian-pian berataan. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang penuh mubarakah ini dengan niatan yang sama, yaitu untuk memperingati Isra Mi'rajnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sekaligus kita mengadakan haul daripada guru kita berataan, Allahyarham Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita berataan dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang mencintai dan dicintai sidin dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Tidak lupa ulun mengucapkan ribuan terima kasih kepada panitia yang sudah mengundang ulun beserta kakawanan untuk bisa berhadir di tempat ini. Kami mengucapkan terima kasih. Diriwayatkan ketika dalam perjalanan Isra Mi'rajnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah di dalam perjalanan dikelilingi diseru atau dipanggil atau bahasa kita Banjar dikiau oleh seorang wanita atau bebinian yang wanita itu, ayahanda lah, tuha, binian tu nah tuha, tetapi bersolek atau berdandan atau berpakaian nang kaya anak gadis nang hanyar maurak bulu. Nah, bahasanya nih. Ya kah? Ini masjid jangan tapi handak pandir nang kada kakaruan, yo. Tuha tapi nang kaya anum. Jaka bahasa kanakan wahini, guru ai, nini gaul. Nah, ya kah? Nini kan, nini lincah deh. Kalau dilihat dari belakang, amun kada itih bujur, bisa tertipu kita nih. Bah, belejing. Ya kan? Baju kentat. Rambut terurai. Dikira buhan fitness tuh. Bah, bapaling arau. Keriput. Lalu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam betakun lawan tour guide, ya kah? Malaikat Jibril alaihi salam. Wahai Jibril, siapa itu? Dan Rasulullah ketika itu kada meherani, kada menghiraukan akan panggilan wanita tuha tadi. Jadi imbah sudah lewat, jar Rasulullah, "Wahai Jibril, siapa wanita tuha tadi?" Ujar malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, itu adalah gambaran dunia nang saat ini kita berada di dunia." Ya kah? Kita berataan berada di dunia saat ini. Dan pasti kena habis masa kontrak kita di dunia nih. Mau kada mau, pasti ada habisnya. Dan kadada nang tahunya apabila apa habis kontrak kita di dunia ini, kada tahu. Jangan dikira nang tuha badahulu. Bisa aja nang anum. Jangan dikira nang sudah kawin, bisa aja nang bujang. Tapi mudah-mudahan rombongan Al-Fatah nang balum kawin, mudahan, mudahan lakas kawin. Kada semangat ya lah. Mun kami nang sudah kawin nih, jangan lah yang ini lab kita. Pina umanya kena ya kalau habis izin kita keluar malam ngalih kena. Ya kah? Artinya ketika kita berada di dunia ini, mau kada mau sudah masa kontrak tuh akan ada habisnya. Dan kada kawa diperpanjang. Sifat dunia tuh. Tinggal lagi kita mun urang pintar bahasanya dan sadar bahwa kita pasti akan mati bahasanya tuh, tentu orang nang pintar menyiapakan apa nang akan bekal dibawa. Ya, bahasanya tuh kiasannya nang kaya biasa pian umrah, ayahanda lah. Kita tahu tanggal umrah tuh nyaman tahu tanggalnya. Umpama tanggal 1 Februari, Maret misalnya umrah. Nah, sebelum 1 Maret tadi tentu kita sudah mempersiapkan apa yang hendak dibawa kaina. Ya, kalau pacang tulak jauh dan beberapa hari di sana. Nah, itu masalahnya kita tahu ada nang ini, masalah nang ngarannya bepisah dari dunia tadi, kadada nang tahunya kita. Lalu orang nang pintar menyiapakan akan bekal untuk menjalani kehidupan nang berikutnya. Ujar Allahyarham Abah Guru Gambut, Guru Bakri nih, Allahyarham. Dunia ini bukan terminal terakhir di sini dalam satu perjalanan, tapi persinggahan untuk perjalanan yang kekal abadi. Bukan akhir daripada perjalanan, tapi awal persinggahan untuk perjalanan yang lebih abadi lagi. Amunnya kita kada sadar akan itu, maka kada sedikit orang nang tertipu oleh dunia ini. Gambaran yang dilihat oleh Rasulullah itu, wanita tua yang berdandan seakan-akan kaya anak muda, itulah dunia saat itu. 1444 tahun sudah dihitung hijrahnya Baginda Rasulullah. Umur dunia, nah, lawan kita wayah ini, tuha banar sudah barangnya. Tatapi inya pandai bersolek, pandai behias, sehingga banyak orang nang tatipu. Artinya tu kaasikan lawan dunia ini. Ujar malaikat Jibril, seandainya engkau, wahai Rasulullah, menengok atau menyahuti daripada panggilan akan seruan wanita nang tadi, niscaya umat pian akan banyak nang jatuh dalam cinta lawan dunia. Sedangkan itu pun nang Rasulullah kada meherani banyak umat sidin nang lengah lawan dunia ini. Lalu apakah salah, Guru, kita hidup di dunia ini? Kada salah. Dan kita kada kawa beindah, kita hidup di dunia. Nah, cuma orang nang pintar, orang nang cerdas dalam beragama, menggunakan dunia ini sebagai jembatan menuju akhirat. Apakah ibadah itu hanyar kita duduk di sajadah lawan tasbih? Apakah ibadah itu hanyar kita bangun tangah malam sumbahyang malam? Apakah ibadah itu hanya kita hadir umpat sumbahyang bajamaah di masjid? Itukah hanyar ibadah tuh? Kada jua. Nang kita turun dari rumah menuju tampat gawian. Meskipun sifatnya dunia, tetapi ketika kita niatakan untuk mencari nafkah yang halal, jadi nilai ibadah lawan kita. Dan ada di satu hadis, Rasulullah menyebutkan, uyuhnya dalam mencari nafkah itu, urang begawi nih, misalnya, uyuh kerja keras, Guru lah. Uyuh awak, datang ke rumah, nah, di antara makna hadis tadi, ada satu dosa nang kada kawa dihapus kecuali dengan uyuhnya inya mencari nafkah nang halal. Hanya tahapus dosa tadi. Ibadah jua. Jadi ketika kita tahu ilmunya, apapun sifatnya yang sifat dunia ini, selama kada haram lah, kita niatkan untuk ibadah, maka jadi akhirat. Makan tu adat. Ketika kita niatkan makan tadi untuk supaya kuat beribadah, jadi ibadah. Minum, ya kan? Istirahat, guring, ibadah jua. Berapa banyak urang nang kada kawa guring? Jangan pian kira urang nang sugih itu nyaman guring. Terkadang tanyaman kita nang, ya, sadang ni lah kehidupan guringnya daripada urang nang sugih. Kada sedikit orang nang sugih itu minum obat hanyar kawa guring. Ada kita, alhamdulillah, pahadangan mendangar ceramah haja tiga kali mailan sudah. Itu nikmat. Bagus kalau kita taguring di masjid daripada taguring di HBI. Hah? Bagus guring di masjid, artinya berkumpul di kumpulan nang baik gitu tuh. Meskipun kita kada orang baik, tapi bakumpul di tempat orang baik, bagus kita. Ulun, Guru ai, niatan ka HBI itu handak membimbing. Muar. Membimbing. Kita bisi murabbi lah nang menyuruh kita ke sana. Itu ngarannya mencari penyakit. Ya kah? Busia orang insaf, kita nang mauk di situ. Hah? Kada usah dulu. Ya kah? Kita kada sanggup lagi dakwahnya di situ. Nah, kembali kepada masalah dunia tadi. Jar Allah Ta'ala, "Wa ma hadzihil hayatud dunya illa lahwu wa la'ib." Dan tiadalah kehidupan dunia ini terkecuali sunda gurau dan main-main haja. Ya kah? Jaka bahasa bahari tu ketepek, ketepek, balik sudah. Ketepek, ketepek, bujang sudah. Kada kerasa. Dahulu kakanakan jar. Ya, wahini bisi anak. Itu pang dunia kada kerasaan. Semakin masanya parak lawan kiamat, semakin keberkahan daripada waktu itu Allah cabut. Ini bulan Rajab, habis Rajab Sya'ban, habis Sya'ban Ramadan. Hari puasa sehari, sudah melati kalender menghitungi dah. 29 hari lagi hari raya aja. Jalani aja. Kada kerasaan hari raya. Seakan-akan kada kaya bahari lagi waktu nang kita saat ini nih. Keberkahan waktu ini nah dicabut. Amun kita kada bisa menggunakan untuk nang hal-hal sifatnya ibadah, rugilah kita. Kan sama ya lah ya lah. Orang wali, wali-wali Allah Ta'ala, orang-orang soleh, orang awam kaya kita nih, kita nih orang awam. Allah memberikan waktu sehari semalam tu 24 jam. Sama kalo berataan lo. Nang sugih kah, nang miskin kah, keturunan mulia kah, orang biasa kah, sama sehari semalam tu 24 jam Allah Ta'ala berikan waktu berataan sama. Tinggal kitanya aja lagi. Kita nih kebanyakan lengah. Amun sudah HP di tangan, 2 jam, 3 jam, ya lah, tahan kita nih. Tahan. Jaka bahasa anak muda tuh munajat. Nah, tapi lawan ayang. Mauknya kita nih, ada orang-orang soleh tangah malam tuh munajat lawan Allah Ta'ala, munajat lawan Rasulullah. Ada kita barayuan. Subuh mandi wajib. Padahal kada kawin kada. Han. Jadi sama diberikan waktu, tinggal kitanya aja lagi. Ya minimal banar mun kada kawa maumpati nang kaya orang-orang soleh ibadahnya, ada barang mamihiripan manggawi kaitu nah. Jaka umpama kita ni tangah malam kada kawa sumbahyang nang sumbahyang tahajud, taubat, tasbih, sumbahyang hajat, kada kawa tagawi, minimal banar witir barang sarakaat. Tangah malam tu nah bangun. Ngini tangah malam bangun. Oh, siap malaikat mencatat sudah. Ke WC. Ya hai, bakamih. Mangamihi habis itu. Nya kawin lah, pangantin hanyar. Coba pang, apa yo bahasanya tuh, kita berapa tahun sudah hidup di dunia ni lah. Ada pang mahirip barang gawian tu lawan urang soleh, meskipun kada full nang kaya sidin. Ya witir sarakaat barang mintu tu nah. Makanya sampai-sampai dipesani waktu di pondok kaitu, jar guru, tangah malam tu nah nang ai bangun, Mun kawa sumbahyang, sumbahyang. Mun kawa dikawakan pang. Kita ni mun kada kawa tu, kaitu pang dah mamanjakan banar lawan nafsu. Kada kawa nyawa sumbahyang, badoa barang. Tangah malam tu nah bangun baca doa. Napa guru Allah manjadi, napa Allah manjadi minasyaitan ka doanya? Doa nang kita minta nang penting napa? Salamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Kada kawa mata misalnya sidin mangantuk banar, kada kawa membaca doa, bangun tangah malam jua, sumbahyang kada kawa sudah, baca doa kada kawa sudah, maaminakan barang jar sidin. Bangun tangah malam, amin, amin, amin. Guring pulang. Itu minimal banar sudah. Paling uhu. Kenapa? Sebab di saat itu orang-orang soleh, kekasih-kekasih Allah munajat lawan Allah Ta'ala, istighfar lawan Allah Ta'ala, mendoakan untuk umat Rasulullah, maaminakan barang kita. Kita ni imbah Piala Dunia tahan begadang. Sampai tambahan waktu Argentina Perancis semalam tu. Nyata gue dihadangi kada kawa kada. Betaruh pang soalnya ulun jan pulang. Betaruh tahan mata kita. Mautak-utak HP, tahan mata kita. Kanapa imbah membuka Al-Quran, imbah membuka Dalail, imbah buka Burdah, hanya sapasal, balum salam tu lagi, sudah ham. Takipai Burdahnya dah. Mangantuk. Taksirnya kita nih dalam ibadah. Nah, lalu kita nang pangoler dalam ibadah nih tadi, ujar orang-orang soleh, sudah, artinya sebuting barang, nah, jangan sampai dilapas. Amalan hati ikam bahwasanya andaklah cinta ikam itu kepada orang-orang soleh. Itu barang-barang kita dah. Cinta lawan orang-orang soleh. Ada rasa katuju lawan orang soleh itu nah. Di antara cinta lawan orang soleh napa? Bapinanduan lawan sidin, bakenal-kenalan lawan sidin. Baik orang soleh itu masih hidup maupun sudah meninggal dunia. Di antara bakenal-kenalan, bapinanduan lawan sidin, hadirnya kita di majelis haul sidin. Busia kena kita di hari kiamat kena umpatan kawan. Ulun anu abah guru, murid pian jua, pecinta pian jua, bahasanya nih. Jadi jar sidin nyawa pina musti mangaku, ziarah kada suah ka kubah unda, haul kada suah datang, mahual iya. Mahual iya. Mahaul kada bisa datang, mahual iya. Ya kah? Jadi itu alhamdulillah banar kita, khususnya masyarakat Banjar, Allah mengirimkan lawan kita ulama nang luar biasa. Setelah zaman Datu Kelampayan, kemudian nang, ya, yang umuran ulun mintu tu, alhamdulillah tetamui di zaman Allahyarham Abah Guru. Meskipun kada sampai, ya, bahasanya itu nang kaya jadi murid, ya, sejaman barang lawan sidin, pernah hadir di majelis sidin, alhamdulillah banar. Majelis salawat sidin, alhamdulillah banar. Mudahan istiqomah kaitu nah kita, ya kah? Nah, jadi sedikit kita membacakan daripada nasihat Allahyarham Abah Guru. Ya kah, Isra Mi'raj kan sudah tadi. Ya, ada pintangan masalah dunia barang. Artinya semakin tambah umur dunia, semakin inya lihai menggoda kita. Mun kita kada waspada, banyaklah dan tersesatlah kita jatuh cinta lawan dunia ini. Nang kita kada sadari bahwa dunia nang kita cintai ini pasti akan berpisah lawan kita. Ada kalanya kita nang memisahi inya atau inya nang memisahi kita. Setengah daripada perkataan atau papadah Allahyarham Abah Guru, ujar sidin, hikmah mengucap salam dan berjabat tangan artinya kita tidak mengganggu akan orang lain. Jadi maksud sidin, bila betamu urang lah, ucapkan salam dan basalaman. Tapi sasama lalakian. Amun lawan babinian, nah, jangan dulu. Ya kan? "Assalamualaikum, ukhti." Nah, itu jangan dulu. Jangan. Bisa banar. Ya, suara buaya kaya itu, jangan jar. Ada ukhtinya tuh buaya wahini tuh, suaranya aja ada ukhtinya tuh. Nah, jangan dulu, lain babnya. Afsyus salam, jaka bahasa hadis tuh, ya kah? Jar Abah Guru, tanda kita basalaman, mengucapkan salam lawan urang, artinya nyawa selamat, unda selamat. Ya kah? Dan di antara fadilah urang nang mengucapkan salam badahulu, Allah akan membuatakan inya itu satu istana di surga. Sebagaimana yang terjadi ketika Sayyidina Abu Bakar bertemu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar laporan lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kanapa yu Sayyidina Abu Bakar tu pas betamu lawan ulun, jar guru ai, kada memberi salam lawan ulun. Sangit kah sidin atau napa kah?" "Mintulah Umar," jar Rasulullah. Kada saapa datang Sayyidina Abu Bakar. Ini bijaksananya Rasulullah, kada hanya maambil satu pandiran dari urang nang bahasanya tu ada tepaut. Amun kita maambil satu pandiran aja, nah, maka kada adil nadanya kita. Ini urang bapaut bahasanya, jaka bahasanya tu misal, cuma kada pang. Sesama misalnya penerbangan nang penyairan tapahual, misal, misal lah, misal. Nah, lalu penyairan belapor lawan ayah, nang kaini, kaini, kaini. Nah, sama yang bijaksana kada hanya menampung satu pemandiran dari pihak nang bertentangan tadi, dangarakan jua nang bertentangan tadi, lalu kawa mencari nang mana duduk masalah. Itu tuh. Jadi ketika itu datang Sayyidina Abu Bakar, ujar Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, bujur kah jar Umar nih, ketika kalian berdua bertemu, apa, pian kada memberi salam lawan Umar?" "Wahai Rasulullah," jar Sayyidina Abu Bakar, "memang ulun kada memberi salam badahulu, sabab ulun mendangar ada hadis dari pian, barang siapa yang memberi salam badahulu kepada saudaranya, Allah akan membuatakannya satu istana di surga. Ulun handak Umar nang badahulu memberi salam, lalu inya dapat istana tadi." Luar biasanya hati Sayyidina Abu Bakar. Ya, jar Umar, "Minta ampun ulun, wahai Abu Bakar, salah sangka sudah. Ternyata mulia banar niat pian kada memberi salam tadi, handak menjulung istana tadi lawan ulun." Betamu kawan, "Assalamualaikum." Kawa besalaman, besalaman. Selama kita mengucapkan salam lawan urang, hatta urang nang kada baik pun kita beri salam, menyahutinya, insya Allah mau ja tu baik. Ya kah? Urang pemainan guru lah misalnya. Kita lewat begamis misalnya. Salah lah beri salam lawan urang nang kaya itu. Asalnya Islam lah. Islam tuh. Mun nang kafir kada boleh kita beri salam. Haram hukumnya. Inya Islam ja, tapi inya maksiat misalnya, beri salam. "Assalamualaikum," ya kita. "Waalaikumsalam, guru. Gabung kah guru," jar. Nah, itulah. Mau kam. Artinya mudahan ikam selamat, mudahan aku selamat. Itulah yang sudah dinasihatkan Syekh Saman Al-Madani. Ketika kita kada kawa untuk memberikan nasihat kepada orang nang saudara kita seagama melakukan maksiat misalnya, kita kada kawa menagur, doakan barang sudah. Ya nang, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ummata Sayyidina Muhammad. Itu doanya tuh, ya Allah, ampuni seluruh umat Rasulullah, termasuk ulun. Mun kita kada kawa memberikan nasihat lawan urang nang menggawi maksiat tadi. Tetap maksiat itu kita salahkan, cuma jangan dihina urangnya. Kita kada tahu, siapa tahu waktu itu inya maksiat, kemudian Allah memberikan taufik hidayah, ampih inya maksiat. Sedangkan kita adakah jaminan dari Allah Ta'ala sampai ka mati menggawi taat? Kadada nang menjamin. Kadada nang tahunya kita. Itulah jangan pernah merasa diri baik dari urang. Diriwayatkan Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ketika itu ada seorang pemabuk nang datang lawan sidin baelang. Ya kah? Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, entah ini jelmaan siapa atau memang orang mabuk napa, cuma luar biasa pertanyaannya tadi. Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ulun batakun lawan pian. Ya, jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ada apa? Kada batakun buntut kalo jar sidin. Nah, itu tambahannya pang kadada guru ai. Kadada tambahan, kadada anunya tuh. Kuasakah atau sanggupkah Allah Ta'ala memberikan taubat kepada ulun nang ahli maksiat ngini? Baampih menggawi dosa, kawalah Tuhan, bahasa kita. Nya menakuni Syekh Abdul Qadir Jailani, jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa banar Tuhan mahandaki nang kaitu lawan ikam. Nang ikam asalnya maksiat, lalu jadi orang taat. Oh, inggih. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani, ulun betakun lagi, kawakah nang ulun ini tadi nah menjadi seorang hamba nang punya kedudukan nang kaya pian? Jadi wali bahasanya. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa banar Tuhan mahandaki nang asalnya ahli maksiat jadi ahli ibadah, jadi kekasih Allah. Nah, terakhir ulun betakun lawan pian, kawalah Tuhan maolah pian nang wali ngini jadi urang ahli maksiat? Tesungkur Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mendangar pertanyaan itu. Daripada khaufnya sidin. Bahasa kita, kawa banar. Dan itu kada hal nang mustahil bagi Allah Ta'ala. Nang asalnya, kada ngalih contohnya, Iblis. Azazil, pemimpin para malaikat waktu itu. Ketika takdir Allah Ta'ala mahandakinya cilaka, siapa nang kawa menahani? Siapa nang kawa menegah? Tesungkur Syekh Abdul Qadir Jailani mendangar pertanyaan itu. Jadi jar murid, "Wahai Syekh, kenapa pian sampai nang kaini?" Itu pertanyaan nang luar biasa mengena di hatiku. Sanggup Allah Ta'ala nang asalnya Sultan Aulia, mun sidin handak sidin menjadikan ahli maksiat, kada kawa nang manahaninya. Han, daripada khaufnya sidin. Kita hanya mengaji pesantren kilat, uma. Seminggu mengaji pesantren kilat, ah, rasa jadi wali bujur. Bisa sembahyang. Mengutip ini kunci surga ya lah. Han, kita nih taksirnya dalam ibadah. Nah, jadi jar Allah ya Mbah Guru, usahakan jabat tangan bila batamu urang, beri salam. Nah, kemudian pulang ujar sidin, hikmah di antara kita mengucap salawat kepada baginda Rasul itu untuk menerangi diri kita sendiri. Fadilah salawat tadi kembalinya ke diri kita jua nang membaca salawat, ujar sidin. Dan ini adalah amalan atau wiritan sidin nang meolah, membuat sidin pangkat kewalian sidin naik luar biasa. Ratusan ribu salawat sehari semalam. Sehitungan napas kita hanya bab mendangar haja. Ya, alhamdulillah jua tuh, mau ja tuh umpat maulitan, umpat salawatan, alhamdulillah jua tuh. Ada haja mahiripannya biar sedikit. Kemudian pulang jar sidin, cara marah kita kepada orang yang berbuat maksiat, hati kita mendoakan mudah-mudahan inya dapat petunjuk dan dapat keampunan dan dapat rahmat, sekalipun mata kita atau muha kita seperti urang marah. Silahkan marah di muha, silahkan marah di muntung urang nang maksiat tuh. Tapi hati kita tatap mendoakan kebaikan lawan inya. Marah tadi kada sampai di hati. Menegah urang, menyangiti urang, jangan mabuk-mabukan. Jangan bejina, ya kah? Jangan mencuntan. Muntung kita menagur, hati kita tetap mendoakan, ya Allah, mudahan pian beri petunjuk lawan inya. Mudahan inya diampuni. Mendoakan itu tuh. Amaliyah batin di barataan. Dan pulang di antara nasihat sidin, paling penting akhlak aulia Allah itu kasih sayang terhadap seluruh makhluk Allah Ta'ala, baik manusia atau binatang sekalipun. Jadi nang rahmatan lil alamin tu nah, bukan hanya lawan manusia kita kasih sayang, lawan binatang sekalipun ada rasa kasih sayang kita. Coba pang sesekali kucing di rumah tu jangan tulang dimakani. Sisa-sisa makan kita coba sesekali tuh. Patin nang bepanggang kah, dagingnya sesekali memakani kada rugi jua kalo. Jangan kita aja nang makan dagingnya tuh, inya tulangnya aja. Hatta orang-orang bahari nang dalam pagar, ujar guru, sampai nang setiap hari tu maandak secendok gula di muka rumah. Gula diandak di muka rumah, niatan membari makani samut nang ada daripada kasih sayangnya maamalakan. Lawan manusia maginya ai, lawan binatang aja sidin kasih sayang. Ujar Abah Guru Danau ni lah, kam tu nah handak tahu lah urang tu engken kadanya. Urang tu nah engken atau kadanya, jar guru ai, jar sidin, lihati kucing di rumahnya tu, bilanya kurus, engken tu urang tu, jar sidin. Kucing tu kurus di rumah urang tu, engken tu urang, jar sidin. Senin Kamis puasa kucing, makan nang nyaman, paling nyubalah urang basaruanan, mun di rumah ya dari mana sudah. Apalagi kita begaduh-gaduhan misalnya, nah tu kewajiban kita. Jangan sampai seperti nang terjadi di zaman Bani Israel, seseorang nang ahli ibadah, ketika inya beisian kucing, kucingnya tu dijaratnya, dimakaninya kada, jaka bahasa kita dikurung, dimakani kada, mencari makan inya kada kawa, sehingga terlaknat inya dan masuk neraka gara-gara zalim lawan binatang tadi. Dan ada riwayat, ujar Rasulullah, di zaman Bani Israel itu seorang perempuan yang, perempuan nakal bahasanya, anu, buhan BO, nah, buhan MiChat, tapi kada tahu buhan Alpata ni kada tahu nang kaya itu, maaf lah salah aku info. Buhan wanita nakal bahasanya zaman Bani Israel. Nah, wanita nakal ini satu ketika inya itu berjalan dan hari itu panas. Ada inya melihat sumur lalu handak minum dari sumur itu. Sampai di sumur itu ternyata ada anjing nang mengelilingi akan sumur tadi sambil menjulurkan ilatnya. Tandanya anjing ni sedang kehausan. Oleh wanita nang nakal tadi, lalu inya maambilakan akan khuf, atau di Arab tu kan apa, sepatu modelnya tu nah, dicibukakannya, diminumakannya lawan anjing tadi. Nah, karena kasih sayang inya lawan binatang, itu kan makhluk Allah Ta'ala jua kalo. Lalu Allah berikan taufik hidayah, betaubat inya dari gawian nang kada baik tadi dan menjadi penduduk surga. Hadis Rasulullah. Sifat kasih sayang tu ada di diri kita. Lawan anak, ya kah? Lawan kanakan, kaya ini, kaya ini nah. Ya, masanya nang kaya ini kada tahu nang ada ceramah pina rami-raminya. Untung kada bawa lato-lato. Ada bawa lato-lato lah? Kadada lo. Haratan penerbangan besair inya main lato-lato, kadada pang. Ya, kasih sayang lawan kekanakan. Ya, bahasa ulun rancak tu nah, biar aja inya hadir ke majlis, apa, ke masjid sumbahyangan, cuma diatur, kita nang tuha maaturnya. Artinya inya sudah, hukumnya sudah, bila kanakan takumpul kekanakan, nah, apa, begayaan lah. Nang tuha kada turun lah ya. Ya kan? Jadi kaya apa supaya anak nih tetap ada di masjid dan kita kada terganggu, dihalat. Kanakan ini jangan dikumpulakan nang kaya ini nah bila sembahyangan. Amun pian kumpulakan, ya am sudah. Ya nang kena tahiyat akhir tetawaan. Ada nang pina mawali sembahyang kaya serongan, bujur-bujur inya pas tahiyat kaya ini kalo. Nang wangal nih lalu kaya ini meluangi nah tetawaan kawanannya. Tapi mun ketika kita halat ini kanakan urang tuha. Kanakan urang tuha, segan inya begaya. Kada mau begayanya. Amun kita tangati pang kanakan nih, jangan sembahyangan, mahaur aja. Pabila kita mengenalakan anak-anak cucu kita lawan tempat ibadah. Amun masjid sudah sunyi dan suara anak-anak kaya apa? Jadi bijaksanai kaya itu. Kita nang tuha atau misalnya siapa nang di kampung pina sangar, misalnya anak-anakan takutan, itu di belakang. Nah, tahap. Sidin jangankan bepandir, menceleng ja kanakan sudah, nah, kada wani begayaan. Khusyuk. Iya kan? Nah, jadi akhlak-akhlak nang kaya itu tuh nah. Akhlak-akhlak orang soleh, wali-wali Allah Ta'ala, kasih sayang lawan makhluk barataan sampai binatang pun diberikan rasa kasih sayang. Jadi mudah-mudahan dengan barakat kita malam ini mengadakan Isra Mi'rajnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang inti Isra Mi'raj itu adalah sumbahyang lima waktu. Mudah-mudahan kampung kita ini nah, dengan peringatan Isra Mi'raj, jamaahnya sumbahyang lima waktu berjamaah makin banyak. Amin ya rabbal alamin. Dan ulun yakin bahwa di kampung ini urangnya rajin-rajin sumbahyang berjamaah barataan. Subuh tuh lima saf sampai lah, Guru? Sampai aja gin lah, ya Allah. Hibak masjid kaya itu nah. Jangan mahadang bulan puasa aja masjid banyak urangnya. Di bulan-bulan lain pun dengan barakat peringatan Isra Mi'raj nang inti Isra Mi'raj adalah perintah salat untuk kita barataan. Mudah-mudahan kita makin rajin menghidupkan syiar Islam di masjid dan di musala sumbahyang berjamaah. Kemudian dengan barakat kita mengadakan haul Abah Guru, mudah-mudahan kita barataan termasuk orang yang mencintai dan dicintai sidin. Di antara akhlak sidin adalah kasih sayang lawan orang lain dan rasa pemurah sidin kepada orang lain. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ulun minta ampun, minta ridho, minta halal lawan pian-pian barataan. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.